Şimdi sizlere bazı tekme tekniklerini ve yapılış tarzlarını göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. İlk tekmemiz low kick dediğimiz, yani düşük tekme dediğimiz, rakibin bilek kısmıyla şu diz kısmının arasında yapılan tekmeler. Hemen tekme tekniğimizi gösteriyorum size. İlk önce duruşumuzu gösterelim isterseniz. Duruşumuz, tekmeye vuracağımız ayağımız her zaman gerideki ayağımız olacak. Tekmeyi hani sağ ayağımızla vuracaksa sağ ayağımız geride. Duruşlarda göstermemizi istediğim bir şey daha var. Ön ayağımız rakibimize doğru bakarken arka ayağımız, yani tekmeyi vuracağımız ayağımız biraz daha çapraz bakıyor. Ki dengemizi sağlayalım. Denge çok önemli tekmelerde. Evet. Şunu da söylemek isterim. İlk önce başlamadan önce. Şimdi herkes soruyor niye tekmede çok güçlü tekme atamıyoruz diye. Arkadaşlar yumruklardan yumrukla tekmenin farkı şudur. Yumrukta yumruğun tekniği kadar yumruğun gücü de önemliyken, vurduğumuz yumruğun gücü de önemliyken tekmede güç tabii ki önemli. Ama birinci sırada tekmenin tekniği önemli. Eğer tekmeyi doğru ve düzgün oturtturabilirsek ve rakibimize bunu düzgün uygulayabilirsek rakibimizin kesinlikle düşecektir yani. Vuruşlar güç, daha sonra tekniğimiz ilerledikçe güç kendi kendine zaten gelecektir. İlk önce tekniğimizi doğru yapmalıyız. Evet, ilk göstereceğimiz teknik low kick dediğimiz düşük tekmeler. Evet. Arkadaşlar düşük tekmeler atarken kesinlikle ayağımızı düz tutuyoruz kesinlikle. Ayağımızı kıvırmıyoruz böyle, şöyle vurmuyoruz. Tekmede teknik çok önemli. Bir de başlamadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tekmeyi vuracağım zaman, görüyorsunuz tekmeyi vuracağım zaman sol ayağımı mutlaka döndürmem lazım. Sol ayağımı döndürmeliyim ki, buraya çok dikkat edin, sol ayağımı döndürmeliyim ki eğer ayağımı döndüremezsem burada ayak bağlarımız zedelenebilir ki bu çok önemli. Sol ayağımızı mutlaka döndürmeliyiz. Evet, şimdi tekme atıyorum ve vücuduma ve sol ayağıma dikkat edin lütfen. Tekme atıyorum şimdi, sağla tekme atacağım. Torbamızın şu kısmını rakibimizin ayak kısmı olarak düşünürsek tekmemiz şu. Evet, geldi. Şu. Ayağım fark ettiyseniz dümdüz. Ayağım dümdüz oluyor. Şu. Evet, hareketimiz bu. Şu. Vurdum. Evet. Vurdum. Çektim. Evet. Evet, ayağıma dikkat edin. Ayağım dönüyor. Vücudum dönüyor. Şu. Şu. Evet. Tekrar. Şu. Böyle geliyor. Şu. Evet. Tekrar. Şu. Evet. Şu. Tekrar. Şu. Evet arkadaşlar, dikkat ettiğiniz gibi ayağım dümdüz ki aldığım tüm gücü ayağıma veriyorum buradan. Bu ayağım tabii ki dönüyor gene. Şu. Evet. Şu. Evet arkadaşlar, bir şey daha söyleyeyim size. Bu da herkesin bilmediği bir şeydir. Tekme atarken sağ elimizi tekme atarken geriye doğru itersek şu şekilde. Bu teknemizin gücünü biraz daha arttırır. Bu da küçük bir bilgi olsun vururken. Evet şu. Evet. Elimizi geriye doğru ittiriyoruz ki gücümüzü arttırmak için. Şu. Düz. Şu. Evet. Şimdi ikinci tekmemiz orta seviye tekme dediğimiz rakibimizin karaciğerine, özellikle sağ ve sol tarafa yapılan, midenin sağ ve sol tarafına yapılan middle kick dediğimiz orta seviye tekmeler. Aynı sistem aynı gene. Evet, vuracağımız ayağımız her zaman arkada. Duruşlar çok önemli. Evet. Burada gene aynı sistem. Şu ama bu seferki low kick'ten farklı olan olayımız şu. Vuracağımız zaman vücudumuz dönmesiyle birlikte bu sefer dizimizi biraz daha kaldırıyoruz. Şu. Dizimi kaldırdım. Vücudum dönecekken gene sol ayağım dönecek mutlaka. Şu. Kaldırdım. Bu. Ayağım gene nasıl? Dümdüz oldu. Dizimi kaldırdım. Şu. Kaldırdım. Döndüm. Şu. Evet. Kaldırdım. Döndüm. Bam. Şu. Evet. Kaldırdım. Döndüm. Bu. Elimi ittirdim yine geriye doğru. Şu. Şu. Evet. Bir kez daha. Şu. Orta seviye. Şu. Evet. Burada çok önemli. Şimdi bir diğer tekmemiz rakibin yüz kısmına yapılan hareket dediğimiz yüksek seviye tekme. Yüksek seviye tekmeyi nasıl vuruyoruz arkadaşlar?
Gene sistemimiz aynı. Vuracağımız ayak geride. Denge çok önemli burada. Vuracağımız ayak gene geride. Kum torbasının şu kısmını rakibin yüzü olarak düşünürsek eğer, vuruş şeklimiz şu arkadaşlar. Evet, gene vücudumuz rakibimize doğru bakıyor. Vururken dönecek vücudumuz. Evet, şu, vuruş. Dizimi kaldırıyorum. Ama dizim kalkık, vücudum şu şekilde hala rakibime dönüp vücudum dönerken dizimle birlikte şu hareketimiz bu. O zaman tekmemiz dümdüz oluyor burada. Şu arkadaşlar. Kaldırıyoruz. Şu. Rakibimizin yüzüne doğru. Şu. Evet. Evet, bu. Denge çok önemli. Tekmenin önemli olan dengedir. Eğer dengenizi sağlayamazsanız tekmenin bir dezavantajı ve avantajı var. İlk önce dezavantajını söyleyeyim. Eğer tekmeyi doğru atamaz iseniz, güçlü vuracağım diye yanlış bir şekilde ayağınızı döndüremezsiniz ve yanlış bir şekilde tekme atarsanız arkadaşlar rakibinizi belki denk gelir o tekme, tamam, rakibinize değebilir, dokunabilir. Ama rakibiniz düşmezse siz düşersiniz kesinlikle zaten. Ve bu da rakip için bulunmaz bir fırsat olur arkadaşlar. Kesinlikle bunu yapmayın. Tekmede ilk önce tekmede denge önemli. Vuruş tekniği önemli. Tekniğimizi doğru yaparsak ve rakibi de doğru bir şekilde uygulayabilirsek eğer zaten rakibimiz dengesi bozulacaktır ki büyük ihtimalle düşecektir zaten. Evet, şimdi ne öğrendik? Low kick, middle kick ve high kick dediğimiz yüksek seviye tekmeleri öğrendik. Arkadaşlar şimdi bunları öğrendiğimiz zaman peki ne yapacağız? Bize ne yararı var bunların? Arkadaşlar bunları kombine edebiliriz. Nasıl kombine edebiliriz? Rakibimiz gardı çok güçlüdür. Gard almıştır. Tekmeleri vursak ve eline gelecektir ve ilk tekmemizde rakibimiz ne yapacaktır? İlk tekmemizi savuşturabilecektir. Ne yaparız? Birinci tekme dediğimiz yalancı tekme atabiliriz arkadaşlar. İki tekmeyi kombine edebiliriz. Nasıl kombine edebiliriz mesela? Bir low kick vurup bir middle kick vurabiliriz arkadaşlar. Bir orta seviye tekme. Şu, evet. Şu, bu. Veya yüksek seviye tekme. Hem karna hem kafaya. Karna vurduğumuz zaman ne olacak rakip? Evet. İster istemez vurduğumuz tarafa doğru biz sağdan vurursak rakip sol tarafa doğru eğilecek ve gardı düşecek. Gardı düştüğü zaman ne olacak arkadaşlar? İsterseniz gardı düştüğü zaman burası açılacak ve ikinci tekmeyi, sağlam tekmemizi de tam oraya vuracağız. Şu, evet. Rakibimizin şu kısmına gene birinci yalancı tekmemizi vurduk. Evet, birinci yalancı tekmemizi vurduktan sonra rakip indi. Şu. Evet, bu. Hızlıca şu. İkisini kombine ettik. Denge çok önemli gene. Şu. Evet arkadaşlar. Şu. Hareketimiz bu. Şimdi bir diğer tekme tekniğimizi göstereyim size. Bir diğer tekme dediğimiz ön taban tekme. Rakibimizi ittiriyoruz. Bunu bazı filmlerde görmüşsünüzdür zaten. Peki nasıl yapıyoruz? Hareketimiz şu. Rakibimizi ayak tabanımızla ittiriyoruz. Arkadaşlar bunu herkes yapabilir. Ama doğru yapamaz. Bazıları şöyle ittirir ki kendine zarar verir. Bazıları denge siktirir, kendini geriye doğru ittirir ve düşer. Ki bunu da istemeyiz. Arkadaşlar tekmede ilk önce teknik, sonra güç. İlk önce tekniği doğru tutturmak, sonra güç. Nasıl vuracağız bu taban tekmeyi rakibimize? Arkadaşlar nasıl vuruyoruz bunu? Evet, gene karşı tarafa doğru bakıyor. Vücudumuz, ayağımız gene burada. Vuracağımız ayak geride. Gene vuracağımız ayak her zaman geride. Duruşumuz şu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar. Vururken şöyle çok dikkat ediyoruz. Direkt böyle vurmuyoruz. Hayır, bu değil. Ne yapıyoruz? Dizimizi kaldırıyoruz. Dizimiz nasıl? Rakibimize bakıyor paralel olarak. Evet, şu. Rakibimize bana bakıyor. Kaldırıyoruz. Vücudumuz yine dik. Kaldırdık. Tam vururken vücudumuz hafif geriye doğru eğerek ittiriyoruz. Tüm gücümüzü ayağımıza veriyoruz burada. Vücudun ağırlık merkezini biraz daha ayağa doğru vererek gücümüzü ayaklarda toplayıp rakibimize vuruyoruz burada. Evet, kaldırdık dizimizi. Şu şekilde vurduk. Kendimizi ona doğru ittirdik. Evet, şu. Tekrar gösteriyorum. Kaldırdık. Şu.
Şu vurduk rakibimize. Tekrar kaldırdık. Şu ittirdik. Kendimizi de geriye doğru. Şu kaldırdık bacağımızı. İttirdik rakibimizi. Arkadaşlar bunun sert olmasına önemli değil. İlk önce tekniğini buluyoruz. Sonra daha sert vurabilirsiniz. Evet bu. Gittikçe sert vurabilirsiniz bunu. Ama ilk önce tekniği doğru oturturalım. Kaldırdık dizimizi. Dizimiz gene değil. Şu vücudumuzu ittirdik bu tarafa doğru. Tekrar kaldırdık. Şu. Evet arkadaşlar. Bu da yeterlidir galiba. Diğer bir tekmemiz, rakibimizin gene gardını almış bir şekilde düşünün rakibimizi. Vuramıyoruz rakibimize. Ne aşağıdan, ne sağdan, ne soldan. Nereden vuracağız? Üstten. Üstten baltalama tekme dediğimiz üstten vuruş. Şu şekilde dümdüz rakibimizin yüzüne doğru vuracağımız tekmeler. Bu tekme rakibimizi düşürmesi de sersemletecektir. Sonuçta arkadaşlar insan dengesini sistemi zaten biliyorsunuz kulaklarda ve çenede çok önemli. Çenede bulunuyor bunlar. Ya buralara herhangi bir şekilde düşük dahi olsa, gücü düşük dahi olsa bir tekme geldiği zaman rakibimiz büyük ihtimal dengesini kaybedip bir yere düşecektir arkadaşlar. Bu çok önemli, evet. Baltalama tekme dediğimiz yukarıdan aşağıya inen tekmeyi gösteriyorum şimdi size. Burada gene sistem ayağımızın düz olması ve dengemiz çok önemli. Torbanın şu kısmını rakibimizin yüzü olarak düşünürsek, evet tekmemiz şu arkadaşlar. Tekmemiz şu. Evet dümdüz çıktı, evet şu. Ne oldu? Dizi çıkardım burada. Çıkardım. Sonra düzleştireceğim şurada. Şu yukarıdan aşağıya indi tekmemiz. Düz ama. Düz olması çok önemli burada. Ne oldu? Yukarıdan aşağıya indi tekmemiz. Ne oldu? Yukarıdan aşağıya indi böyle. Evet. Tekrar. Şu. Tekmemiz bu. Şu. Rakibimizin yüzüne doğru indirdik. Ne oldu? Şu. Evet arkadaşlar tekrar. Şu. Evet. Bunu da kombin edebiliriz diğer tekmelerle. Bunu nasıl yapabiliriz? Yine middle low kick vurur. Bunu kombin edebilir. Rakibimizi eğdiğimiz zaman, gardını düşürdüğümüz zaman bu tekmeyi çıkarabilir ve rakibimize vurabiliriz veya high kick dediğimizi vurabiliriz. Şu. Evet. Şu. Nasıl kombin ederiz başka? Şu. Üçlü kombine, yapabilen üçlü kombine. Şu. Evet bu. Veya tam tersi. Şu. Çok önemli. Başka ne yapabiliriz? Evet bunları yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Başka? Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu bitirmeden önce son kez unutmadan herkesin beklediği, merakla beklediği, özellikle dövüş filmlerine aşina olduğumuz, herkesin merak atmak istediği tekme döner tekme yok. Onun tekniğini gösterelim size arkadaşlar. Döner tekme ki bunun da avantajı ve dezavantajı var. Eğer rakibimizi doğru şekilde oturtturabilirsek ve vurabilirsek rakibimizin kurtulma şansı yok, düşer direkt. Ama eğer tekniği doğru oturtamaz, doğru yapamaz isek, rakibimize denk getiremez isek veya rakibimizi düşüremezsek kendimiz düşeriz. Doğru yaparsak tekniği ve bu da rakip için bulunmaz bir fırsat olur. Bunu doğru atmak lazım. Bunun tekniğini gösterelim size. İlk önce nasıl yanlış yapıldığını gösterelim arkadaşlar. Şöyle, döner tekme vuracak mesela arkadaşımız. Gene sağ ayağını arkaya aldı. Ne yapıyor? Hiç rakibe bakmadan direkt buradan ayağını kaldırıp hiç rakibe bakmadan böyle. Hayır bu değil. Arkadaşlar, vuracağımız zaman rakibe ilk önce bakacağız. Geriye döndüğümüz zaman da tam buradayken rakibimize gene bakacağız. Rakip nerede? O an geri mi çekildi, öne mi çekildi? Bunu iyi görmemiz lazım ki ona göre attığımız tekme boşuna gitmesin. Kafaya doğru güzel tekme atmamız lazım. Tekmeyi atarken belki 1-2 santim yerden yükselebiliriz ki bu da gücümüzü artırır. Vuruş tekniğimizi güzelleştirir.